Union hithi lo, nelitum kopi pusi la pini nelitum mephi kai nangkok ma J I Kathar kehai aphan. Athema alangli kedamtang apor ahut Diphu 5 Mile along rong kethe along la alanglitum mass rally program bilo. Laso program along alangli press statement kepidun hadak juno dak je Karbi Student Association atum aphan kopilo kehok ke Kidnapper Student Association pusi alangli hoklo. Alangli konat authorize pensi la nelitum aphan lason kehoklo. Labang nelitum pinremlo. Karbi Lo Charli Asong ajoine si pini Karbi arat Karbi Anglong apharman ladak nelitum Karbi Anglong kesung kedo-an asai mo tame nelitum si kedamtang apor pen ta arjap bomlo. Laso asong aphansi alangli pinrempo abangke lake nelitum ning kangsamse thektiklo. Lasi alangliphan ason son ke political party along keklemji a-right ta ave alangli. Politics akam jongsi asai jongsi alangli klem thekthe pulote alangli APHLC along arpu pen, amaiphu arpu pen alangli che-o nangji. Nelitum pen kehang pon abangke. Athe alangliphan ajak ding-o pen nelitum mathalo. Alangli inut mesen a-leader si chemanpo Karbi Anglong aphan pusi nelitum munthi. Seta pini arni kopilo? Alangli Karbi arat angbong ta divide and rule si klemlo. Pini dak Karbi Anglong along kedo rapet akhei atum aphan anta divide and rule asai si alangli klemlo. Laso aputhak ke dak peacefully kedo aphan si nelitum ajak ding-o pen tame KSA atum arjaplo. Ta alanglitum kaiketa laso amen pensi politics pathu. Lasi laso aputhak ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen APHLC amaiphu J I Kathar aphan nelitum ahin pen condemn lo, lapen pinremlo. Kevangji lang arni lapuson jongsi komatne asong atum ta KSA aphan ka-boycott kapinren alam kaningje pulote nelitum abangke lake chesong pon thipji lapen nelitum jong pon dakji. Tung alamthe abangke lapuson helo je J I Kathar alanglitum labangso along KSA do atum aphan Kidnapper Student Association padangte KSA aphan boycott pu labangso alamthe alanglitum kaningje labangso aputhak abangke chokchepik hangjang, lasi alanglitum KSA aphan padangte Karbi Anglong arat aphan maaf chohangvek nangji lapen diya chohangvek nangji. Alanglitum lapu-an kamatha keplengple, lapu-an kematha kechokche, lake Karbi Anglong arat tame alanglitum aphan kopilo accept un-e lake. Lasi alanglitum lake non amat alanglitum labangso diya abangke chohangvek nangji pusi nelitum pini nangtum apherangke athekno pen submit nelitum choningri mate pachinilo. Jongsi nanglitum aphan diya nangchohangdet pulo tangte nanglitum lapuson thakthak chesong thulang ma? Jongsi lapuson thakthak dothing madangte arjap thip alanglitum lapuson Karbi Lo Charli Asong aphan diya chohangve madangte sorry chohangve pulo tangte nelitum kevangji lang arni tame nelitum labangso akachesong abangke ingtonte nelitum aphi-ong pathe pon ongji pusi nelitum pini nangtum athengno sami nelitum lamthe paklang ponlo. Sitame alangli J I Kathar sitame ningjelo je KSA aphan pura nelitum aphan condemn lo, nangkelang rop asonsi alangli mathalo, nelitum Lo Charli Asong pini an sitame ko-an akesung keboi pen nelitum kachechak nang, alangli lahai matha thema pusi nelitum Lo Charli Asong pen J I Kathar aphan nelitum koisin serai kangtung. Kedamtang ko-an Lo Charli Asong pen monit atum kithi kejang, phatek kachethap nang. Abangphu ko-an kedo hi aphai si sap ne ipinlo, pini alangli halahai sap sedet ma, alangli halahai amang ma himan medet ma. Lo kecharli asong ko-an kangtingkuk pen kachesong alangli pini halahai mathathedet ma. Lasi nelitum Lo Charli Asong pen ke mentuni majok a-political le ladak phetan kachesong le vang tamai nelitum Lo Charli Asong aphan ladak boycott ji alam lake un-e, lapen mane jongsi boycott alam jongsi ningje pute nelitum Lo Charli Asong pen nelitum ta All Karbi Anglong nelitum ta kethur nangji a-right do, nelitum tame thurji, nelitum mai chesongji, Lo Charli Asong ke nelitum kaike sitame aphi chirure, Lo Charli Asong nelitum dambomji, komatsi nelitum aphan ke boycott ma, halaphan ke nelitum ta reach vekji lapen alangliphan abangke nelitum Lo Charli Asong abangke nelitum pen ta condemn lo lapen nelitum aphan Lo Charli Asong aphan isi alanglitum kedo ahutsi pining 2023 ke alangli nelitum KSA pu aphan Lo Charli Asong aphan ke alanglitum a-team pen nelitum aphan boycott nangji pu alam ke lake KSA along ke kechengsi aphurkimo langno asonsi pini nangcheplanglo, lasi nelitum Lo Charli Asong pen ke alanglitum aphan pinremlo. Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Murdabad, murdabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! No rest! No rest! Student unity! Long live! Student unity! Long live!